Хӗвел модулӗпе ӗҫлекен Раҫҫейри пӗрремӗш катамаран Шупашкара килсе ҫитрӗ. Унпа «Экохум» ятлӑ наукӑпа техника фестивалӗнче паллаштарчӗҫ. Унта ӑслӑлӑхпа техника ҫитӗнӗвӗ пирки те калаҫрӗҫ. Ҫӗнӗ йышши катамаранпа паллашма пирӗн ӗҫтешсем ҫула тухрӗҫ. Катамарана Питӗрте хута янӑ. Вӑл электродвигательпе те, хӗвел модулӗсемпе те ӗҫлет. Катамаран тӑррине ҫурма авӑ хӗвел модулӗсемпе сыпӑнтарса тухнӑ. Вӗсен пӗтӗмӗшле хӑвачӗ 9 киловатт. Ҫӗнӗ Шупашкарти хӗвелте туса кӑларнӑ модульсем карапӑн двигательне ӗҫлеттерекен тӗп ҫӑлкуҫ шутланаҫҫӗ. Катамаран ҫу уйӑхӗнче ҫула тухнӑ. Питӗр, Аслӑ Новгород, Мускав, Аҫтӑрхан. Ҫак палӑртнӑ ҫулпа йӗркеленнӗ экспедицие саккӑрӑн кӗреҫҫӗ. Ҫӗршыври виҫӗ аслӑ вӗренӳ ҫуртӗнчи студентсем те вӗсен йышӗнче пур. Экспедици ертӳҫи Евгений Казанов палӑртнӑ тӑрӑх, ирхине тата каҫхине энерги кӑнтӑрлахинчен сахалтарах уҫланать. Пӗтӗмӗшле вара пӗлӗтлӗ ҫанталӑкра сехетре 30 киловатт, хӗвеллӗ кун сехетре 70 киловатт таранах энерги хӑвачӗ пухӑнать. Сайра тӗл пулакан карап Балти тинӗсӗнчен пуҫласа Каспи тинӗсӗ таран ишеве тухсан виҫӗ вырӑнта хӑйне майлӑ тӗрӗслев витӗр тухнӑ. Можно отметить, наверное, три самых сложных участка, которые мы прошли. Нева юханшывра хирӗҫле юхӑм вӑйлӑччӗ. Сехетре 12 ҫухрӑмпа танлашрӗ. Рыбинский шыв усравӗнче хумсем метр ытла ҫӳллӗшпе пулчӗҫ. Пирӗн карап вара 2 метр ҫӳллӗшлӗ хумсене те чӑтма пултарать. Виҫҫӗмӗш йывӑрлӑх Шупашкарти шыв усравӗ. Ҫил ҫеккунтра вунӑ метр хӑвӑртлӑхпа вӗрнипе хумсем карапа хытӑрах пырса ҫапрӗҫ. Ҫавна май пирӗн пӗр двигатель ӗҫлеме чарӑнчӗ. Пӗчӗк кимӗсене шута илекен республикӑри инспекци ӗҫченӗсем йывӑрлӑха кӗрсе ӳкнӗ катамарана ҫыран хӗррине ҫитерме пулӑшнӑ. Нумай чӑрмава ҫӗнтернӗ катамаранӑн 3 уйӑхра Раҫҫейӗн 20 регионӗпе иртсе 5000 ытла ҫухрӑма парӑнтармалла. Республика кӑларӑмӗ валли Алина Сусметова, Борис Андреев.